U-Ahlumile Stofile waseBoysens Park oneminyaka 16 ubudala nongumama womntwana onensuku ezinhlanu othe wabiwa kwisibhedlele iDoranginza uthi ukubiwa komntwana wakhe kumxhele umphefumlo. Noba yenzeke phange past 7 because ixesha loncancisa iba ngo-3, 6, 9, 12 then ke ngo-6 late izolo siye sayoncancisa nabamama sonke nyani safika sancancisa phaa. Qha ngoku ndiyobizwa sesibuyile ke uphaa ndiyobizwa mna ngonesi uba umntana kekho ebhedini yakhe enesari mandiye phaa ndiyobona ndiyojonga umntana ndiyo-explain uba umntana ndimgqibele nini. Ndifike nyani phaa ndixela umntana ndimgqibele ndimncancisile ndahamba ndayolala nyani. Then ke ngoku sahamba abandixeleli uba umntana ulahlekile nyani sahamba safika ke uphaa. Qha ndiyabe ndiyabona kuyapenikwa khabe fika nomnye umama ke umama lo wesibini naye umntana akhe othathiweyo kafika naye wabesithi umntana akhe kambona ebhedini nyani athi gqile umama ekhala nam ndasore ndiqala phaa ukhala ke because kuthiwa umntana makabonakali and ukhangeliwa akufunyanwa nix. Udade kaHlumile omdala uthi belusapho inhliziyo zabo zingamahlwili kuba bafumana impendulo kumapolisa nakwisebe lezempilo kwaye basajonge ukwenza amalungiselelo omngcwabo katata wabo osweleke ngoLwesibini weveki ephelileyo. Ukwathe phambi kokuba umtshana wakhe abiwe baqaphele ukuba ebophuke nengalo. Andiziva kamandi tu ngoba iqale lento enqaleni komntana umntana apho ubelekisiwe Friday asachazwe uba umntana uphuke ingalo qale uphukeni komntana. Xa ngoku izolo kha sifowunelwe nangoku sifowunelwe ngo-1 into eyenzeke nini ngo-7 thina sisalindwe ngumngcwaba sikamngcwaba utatethu kodwa kwenzeka lena ngoku into. Usapho lukaNtombethemba Cakaso neminyaka engama-34 ubudala nongumama womntwana obezalwa ngecawa naye othe wabiwa kwesi sibhedlele luthi lumbonile umrhanelwa. Lo sisi ungena kunye nenye intombazana engusiphokazi. Siphokazi naye onemntana kweli wodi bakulo bona ebeke wemka usiphokazi intsuku uyaphinda uyabuya ungena ke ngusehamba nalo sisi. Bathi baphumile ke nyani babashiya abantwana. Xa bephinda besiya kuthiwa abubuza bafika abantwana bengekho kwibhedi zabo babuze emanesini babapha abantwana namanesi abuza kubo babapha abantwana abazinto. Ufumaniseke ngoku abantwana abekho babiwe nxa kujongwayo nangu lo sisi uphuma nabantwana. Lo abantwana omnye umfaki siyacinga uba umfake kubhaka omnye kumntana uvelile apha kuye esifubeni. So sifuna uqonda abantwana baphume njani i-security zikhona iliphi into exela abantwana badischargiwe. Ukanti ngethuba sisenza elinqaku isebe lezempilo liqinisekisile ukuba ezimveku zifumanekile sikwisimo esilungileyo likwavakalise nokuba amapolisa ayaqhuba nophando. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njongi, eGqeberha.